Nyob zoo tsoom phooj ywg Hmoob na, nyob zoo rau nej na. Hmo no kuv yuav lug hais lus na, kuv yuav tsum ua cov video yam kuv xwb no no, no no na. Kuv yuav lug nrug mej tham lus na. Tej zaum no kuj yuav lim thiab na. Kaum sij ib tag hmo na. Hnub no, hmo no kuv yuav lug tham lus ib ntxiv rau hauv YouTube no na. Nej xav kuv hais lus yam luag luag los yog lom zem li luag mog. Nag hais li xwb, Hmoob kuv tau tias tseem muaj tab tseem tau nco hab. Qhov twg mob txhua. Kuv yog tas mus seb, kuv mus seb tus puj nyab nyob pem Meej Tsas ne. Nyob tag kis hnub thwv npaim lub sij hawm 8, 3 sij ntau xwb, es kuv mam, 8 sij ntau xwb kuv mam li mus nram no mus na. Kuv mus nram no mus ces kuv ib ke mus ib ke xwb, kuv mus, kuv ces kuv tsheb ne, hab kuv ib tug phooj ywg no, nws tas nws yuav mus pem nws tus phauj hab no ces wb mus na, wb ua ke mus ces, wb ua ke mus ces kuv tsis tau mus dlua na, yog thawj thawj zaug kuv mus xwb ces kuv tas li hnov tias zaug thawj thawj zaug ces mus ib ke mus ib ke xwb li. Wb mam mam mus pem xwb, wb mam mam mus ib ke mus ib ke mus ib ke xwb na. Ces txug pem puab lub, txug pem puab lub xav Naj Xaa na, lub xav Naj Xaa pem ko na. Ces kuv tsis pum tus aub na, kuv tsis pum tus dlev zog ces kuv yog tus laiv tsheb na. Ces txug pem lub xav Naj Xaa no ces wb cov ntxau dlev pem ko, kuv tus phooj ywg ces nws tsuas lub hauv caug nws ntsuab ib thaj, ntawm txhais tes, ntawm txhais tes no yog ntxhais lub caij tsuas kub ib qho me me ntawm txhais tes no. Ho kuv ces ib zaug mus tau kev li os, mob tiag kawg kuv lub hauv caug. Kuv lub hauv caug lub doos no mob tiag kawg li. Lub hauv caug no hab, kuv xav rau nej xav na. No, kuv lub hauv caug no hab, hauv caug tom no mob tag. Kuv mus tsis tau kev li, mam mam mus xwb, hab mus tsuas ib tug ces ces paub. Ces wb txug pem ko ces tsis pum tus dlev ko, tus dlev ko dlha ceev tiag. Hab wb kuj yam txug kuv tsis mus ceev hab kuj yam mus kuj ntawd ib ke mus ib ke xwb ces wb kuj mam mam mus hab ces tom nws ces kuv pum lawm tus dlev ib muag dlub ncawb ces pum lawm ib muag dlub ncawb ces kuv xauj los ces nws tus dlev na, kuv xauj los tus dlev twb los txug ncua kuv lub lwv tsheb ces tom nws ces tsov luab kawg los xwb. Wb kuj yam no kuj yog nco tus dlev na, nco tus dlev, Kuv yam wb nrog tus dlev tes kuv lub hauv caug lawv coj mus ntej, ho kuv hnav lub tsho npoos hab tes kuv lub tsho npoos ntawm no tes ndluag na, ho kuv lub txwv tes phov xwb na, tau ndluag los lub hauv caug tes ndluag los lub hauv caug no tag nrho ib thaj du lug tes tom no yog qhov ntawm kuv lub tsheb na, kuv lub tsheb ob tug dle dle ntawm ob sab na, tias nej kuj paub, ob tug dle dle ntawm ob sab, ib tug dluv hlais qhov no, qhov no yog hlais, mob dlua dles qhov du lug no. Mob kawg. Ib zaug no kuv txawm xav no na, xav pw txawm nyob tub quas yws xwb tag, ib leeg tau kawm ntawv dleb dleb tes tsis muaj twg pab yuav tes yus kuj yuav ua hauj lwm, yog yuav mus kawm ntawv tej, mus kawm ntawv tes kuv caij tsheb mus kawm ntawv los kuv caij tsheb mus tes kuj dawv zos rau qhov ko na. Ua yam nce mus saum teb chaws kawm, teb chaws kawm muaj plaub theem nce mus, tam sim peb kawm theem plaub xwb mas o kuv mas laj nce txug saum theem plaub lawm. Mob kawg, nej xauj li no, tias cas zam no mob kawg, zam mob yuav ceev kawg. Yog qhov no mob dlua ntawd na, qhov no tes nws ua nws cas mas hnub hov mas ib ntsaug dlev tas mas muaj ib tug pus ncuav na, muaj ib tug pus ncuav coj ib qho, coj cov ntsoj kuj kuv pleev na, kuv tseem muab pleev hais li zoo no. Tej ntxhais yus txwb hum hab, kuv pleev lab hlo ob sab, lab hlo sab no. Mob thiab. Hab kuv tseem tag nco no hab na. Qhov twg kuv mob txug. Pw los laj pw tau, mus kev los laj mus tau. Tsis paub xyoo no kuv xyoo, thaum lub hli 7 na, kuv thib 12 tag nrho ces kuv mus tsev ces kuv cia li, yam no hnub no kuv mus tsev ne, kuv thib 12 tag nrho kuv mus tsev ces yav tag kis ces kuv cia li mus nrug kuv tus txiv ntxawm puab cov laj na. Kuv kuj ho hab qhov cas hab tab ntxawm ho tsis paub yuav ua yus cas, ho tas cia qaug kawg txiv ncuab xwb, txiv ncuab qhov xwb, ua cas txiv ncuab. Ces kuv cia caij tsheb lug tsev ces kuv cia qaug tsheb zog kuv qaug sab, qaug sab kuv sab no, kuv sab no to hlo ib thaj hov lug no ho zoo nkaus ua txhais tau li hab na, to hlo ib thaj ntawm no, kuv ntsia mus qhov dlub dlub no, qhov dlub dlub nws tseem nyob, tam sim twb yog plug zog xwb kuv rau kawm ntawv no, plug zog, dlub hlo ib thaj no, kuv txhais tes no ib thaj hlo lug lug no hab, zoo nkaus ua txhais tau. Xyoo no tes xyoo ntxawm kuv qaug tsheb zog rau kuv sab kawg, zog ho kuv lub tsheb kuj tawm, yam no kus tag ho, tam sim kuv lub tsheb kuj kus tag hab na. Xyoo no mas kuv txwm zoo kawg, mob kuv tawv kawg. Tes puab cov ncuav ntsauv puab cov, cov qw ntsauv kawg li hab. Mus txhia ntxuav kuv mus ho qw los qw li. Cas txhia ntxuav ces kawg, mob kawg. Tseem hais lus na kuv lub xov tooj nws cia daws, tab tom kuv xov tooj Mob kawg tau. Mus kawm ntawv dleb, niam txiv mas nyuaj kawg na. Yuav tsum siv zus, txiav siv zus nyob tau li. Mus kawm ntawv dleb niam txiv, nws muaj ntau qhov thiab na, nws muaj ntau qhov txom nyem tiag kawm ntawv dleb niam txiv na. Yog mus kawm ntawv dleb niam txiv yuav tsum siv zus xwb, siv zus ces yav ntawd kuv tseem kawm kab npaj na, yav thaum kuv tseem kawm kab npaj kawm lab 10 mus txog lab 12, muaj ib co nyob pem zos tuaj pub kawm, pub kawm tsis tau li, pub kawm, pub tuaj kawm lab 10 na, tuaj dleb niam txiv, pub tuaj dleb niam txiv kom xav ua tus kawm tsis tau, nyob tau ib ob hnub xwb ncu niam txiv them, tsis yeem nyob tsis tso tsev. Muaj ntau qhov tias ntau yam tias tuaj kawm ntawv dleb niam txiv na, muaj ntau yam txom nyem thiab qhov twg. Zoo li kuv li tuaj dleb na ces nyuaj kawg. Nte yog hnub twg yuav zoo na. Kuv qhov no kuv cov dluj no, cov dluj no tsis zoo na. Xyoo no kuv qhauv txeb mas tsis qhauv tsis qhauv qhauv mas xaab kawg. Tsheb Hmoob sab yam Hmoob sab dlua tsheb, tsis qhauv mas tsis qhauv, qhauv mas mam mam kuj qhauv tso voog na. Mob kawg, xyab kuv taw xyab tsis tau, yam ho caw, muab caw hlo mas caw tau, kev caw kev xyab mas nag nyas kawg. Kuv mus kev, nag mus kawg. Me xav qhov me me no tag, tej yam mob kawg. Li xwb, ntsuab me hais lus li xwb. Ntsuab me hais lus li xwb na. Ib ntus tso video mus rau hauv YouTube no, ho tus yam tsis muaj leej twg xav li, yog yus tsis txawj ua video ho tsis muaj leej twg xav li, tsis txawj leej xav na. Li na, li kuv yuav ntsis kuv qhov video no na, yuav tsis hais lus lawm. Xyov cas nws mob kawg, mob lawv lees kawg, mob lawv lees lus. Kuv lub xov tooj nws tag tso kuv yuav muab sam na, kuv thiaj mas xov tooj na. Nyuaj dloob li mas yog thaum mus kawm ntawv. Bye bye.